אַ נאַר, נאָר ווייסן ווייס איך שוין דערפאַר, וואָס פאַר אַ גליק בײַ זיי דערוואַרט מײַן אַלטן קלוגן בלינדן האַר. אָ, קעניג מײַנער אַלטער מאַן, טעכטער דרײַ בײַ דיר פאַראַן, די ערשטע פעלשט, די צווייטע לייגט, די דריטע האָב איך ליב און שווייגט. שלום עליכם. מיר האבן אנגעהויבן די היינטיגע פראגראם מיט אן אויסצוג פון דער בארימטער אויפפירונג אינעם מאסקווער גאסעט פון שעקספיר'ס קיניג ליר. די ראלע פונעם לץ האט געשפילט דער גרויסער אידישער אקטיאר בנימין זוסקין, וואס זיין געבוירן טאג מערקן מיר אפ היינט. בנימין זוסקין איז געבוירן געווארן דעם אַכט און צוואַנציקסטן יוני 1899 אינעם ליטווישן שטעטל פאניוועזש. זיך געלערנט אין חדר, דערנאך אנגעקומען אין דער רעאל-גימנאזיע. אין 1915 בעת דער ערשטער וועלט מלחמה ווען די אידישע באפעלקערונג איז ארויסגעטריבן געווארן פון די בייגרענעץ ראיאנען איז ער אריבערגעפארן אין דער רוסישער שטאט פענזע. דארט איז ער ממשיך זיין לערנען און באטייליגט זיך אין אן אמאטארישער טעאטער סטודיע. אין יאר 1921 פירט דער סטודענט זוסקין זיך אריבער פון דער שטאט סווערדלאווסק קיין מאסקווער בארג אינסטיטוט, און אין דער זעלבער צייט ווערט ער אנגענומען אין דער סטודיע ביים אידישן קאמער טעאטער. אין דריי חדשים ארום שפילט זוסקין שוין אינעם טעאטער ווי אן אקטיאר צווישן אנדערע אקטיארן. ער שפילט צוזאמען מיט מיכאעלסן, און זיין ערשטע פארשטעלונג איז שלום עליכם'ס אוונט. אין א יאר ארום שפילט ער די הויפט ראלע אין גאלדפאדענ'ס פארשטעלונג כישוף-מאכערן. אין די געשטאלטן וואס זוסקין האט געשאפן, האט דער הומאר צוגעגעבן זיי א הארציגע לירישקייט און א טראגיקאמישע אומגעלומפערטקייט פון א קליינשטעטלדיגן פארשוין. זיינע פערסאנאזשן קענען נישט איינשטיין אויף אן ארט, זיי זענען שטענדיג פארזארגט מיט די טאג טעגליכע פראבלעמען. אבער דווקא דורך אט דער האוועניש גיט זיך דעם אקטיאר איין צו ווייזן זיין אמת'ע נשמה, די נשמה פון א טרוימער, א פאעט. אין משך פון כמעט דער גאנצער אקטיארישער קאריערע האט זוסקין געשפילט צוזאמען מיט שלמה מיכאעלסן. ביידע אינאיינעם האבן זיי איבערגעגעבן די היפכדיקייט און סתירות'דיקייט פון אידישן נאציאנאלן כאראקטער, און אויב מיכאעלס פלעגט אויסדריקן דורך זיינע העלדן די טראגישע דערהויבנקייט און פילאסאפישקייט פונעם איד, האט זוסקין באטאנט דעם איד'ס אפטימיזם, זיין צוגעבונדנקייט צו פשוט'ע מענטשליכע איבערלעבענישן. די צוויי טיילן פון איין גאנצקייט זעט מען אין די פארשטעלונגען פון מסעות בנימין השלישי, וואו זוסקין שפילט סענדערל, האצמאך אין שלום עליכם'ס בלאנדזשנדיגע שטערן, דער בדחן אין זלמן שניאור'ס פרייליכס, און אוודאי ווי דער לץ אין קיניג ליר. זוסקין האט אויך געשפילט אין קינא, און זיין בארימטע ראלע איז געווען פיני קאפמאן אין דעם פילם וועגן ביראבידזשאנער איבערוואנדערער גליקנזוכער, וואס איז געמאכט געווארן אין יאר 1936. ער האט אויך געפירט זיין קלאס אין דער טעאטער סטודיע ביים גאסעט. באלוינט מיט די העכסטע סאוועטישע אויסצייכענונגען און טיטולן, איז ער געפאלן א קרבן פונעם סטאליניסטישן טעראר. באשולדיגט אין אלע חטאים אין וועלכע א איד קען באשולדיגט ווערן. אומגעקומען איז בנימין זוסקין דעם צוועלפטן אויגוסט 1952 צוזאמען מיט אנדערע 12 מיטגלידער פון אידישן אנטיפאשיסטישן קאמיטעט. און איצט לייג איך אייך פאר אן אויסצוג פונעם באקאנטן פילם גליקן-זוכער, וואו זוסקין שפילט די ראלע פון פיני קאפמאן. Пиня. Стоп. Лева. А что вы тут делаете, а? Так, ничего. Гуляю. Ох, хорошо. Ха. А что это у вас такое, а? Ничего. Пустяк. А покажите. Хорошо, Лева. Тебе я могу показать. Но, Лева, А что это такое, а? Песок. Золотой песок. Золото? Боже мой. Золото. Неужели это настоящее золото? Да. Это золото. Это то, о чем я мечтал всю жизнь. А что вы будете делать с ним? Что я буду делать? Все, Лева, все. Могу купить, я знаю, дом нет, фабрику. Открыть крупное дело. Фабрику подтяжек. Подтяжки, ходкий товар. О! Я делаю товар прима. Простые, шелковые, резиновые. Все покупают. И президенты, весь мир. И на подтяжках моя фабричная марка Корона Пиня Копман. Пиня Копман, король подтяжек. Ну, что вы на это скажете, Лев Соломонович? Да, Пиня, вы нашли золото. Теперь вы самый знатный человек нашей Родины. О вас будет говорить вся наша страна. Во всех газетах будет напечатан ваш портрет, а под ним надпись «Знатный человек еврейской автономной области Пиня Копман». Хо, как я вам завидую, а? Родина, знатный человек. С этим золотом всюду Родина, даже там. Где? У китайцев. У китайцев? Да, там даже лучше. И теперь можно плевать на всех и на все, и кончено.